Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos me jätkame infovööks 360 ja nüüd tegeleme selle rajatud sõidutee äravooludega. Sellega seonduvalt proovime leida ka sõidutee ümbruses olevad võimalikud valgalad, mille kaudu näiteks saame ka disainida sõidutee alt läbivaid truupe. Ma esmalt jällegi liigun ettepanekule Optimized Side Parkway, seejärel teen uue ettepaneku, et New, panen näiteks nimetuse Drainage. Okei, okay. Esmalt ma soovin pikendada seda meie sõiduteed olemasoleva kiirteeni, et see ala, mida me uurime, oleks siis suurem, terviklikum, valin sõidutee, parem klõps ja editirin selle objekti punkti olemasoleva kiirtee peale. Kui see on olemasoleva sõiduteega liidetud, siis võin lisada siia ka uusi punkte, et see sõidutee päris olemasolevatest hoonetest läbi sõidaks, et veidi täpsustada seda liitumispunkti, parem klõps ja add point, ja see järel tirin selle eemale. Nii et väga lihtsalt objekti punktide kaudu me redigeerime sõidutee paigutust ja ka näiteks kurviraadiust. Kui me oleme sõidutee redigeerimise lõpetanud, siis järgmisena saan välja arvutada valgalad. Kasutan selleks töövahendeid, mis on leitavad Design Review Drainage alt, seejärel Analyze ja nüüd juba Create Watersheds töövahendil klik. Soovin arvestada kogu disainitud sõidutee ulatuses, seega valin sõidutee terves ulatuses. See info saadetakse Autodeski pilve teenusesse ja kui arvutus on valmis, siis kuvatakse mulle juba valgalad selle sõidutee ümbruses. Nende valgalade kaudu on mul võimalik siis veel kord disainida sõidutee disainist lähtuvalt madalamad punktid, näiteks kuhu on vaja ette näha truppe. Mul on seejärel võimalik lisada ka sõiduteele äravooluturustik, valides sõiduteem ja tehes parema klõpsu, valin ka edit ning seejärel Add Drainage Network. Hetke pärast peaksin nägema sõidute disainis siis äravoolukaevusid. Selle taga peitub siis ka esialgne torusüsteem. Kui ma näiteks vaatan mudelit altpoolt, siis ma tõepoolest näen siin kaevude ja torusüsteeme. Neil on siis rajatud lähtuvalt kõrguslikust paigutusest. Loomulikult on mul võimalik see info saata jällegi AutoCAD Civil 3D tarkvarasse selleks, et jätkata seal juba detailsema disainiga. Selleks ma liigun Settings and Utilities, vähendan mudelit nii, et kogu minu mudel oleks paremini jälgitav ja võtan nüüd Export EMX. Selles dialoogis on mul võimalik valida ala, mida ma soovin eksportida AutoCAD Civil 3D-sse. Siin siis läheb ka maapinna mudel ja telgioned, aga lisaks ka torustikud. Et see on erinevus võrreldes siis eelmise variandiga, mida me varasemates videotes vaatasime. Kasutan VBOX ja valin eksportitava alana näiteks sellise akna. Valin seejärel asukoha, kuhu soovin seda eksportida. EMX, save. Ja seejärel klikin export. Liigun nüüd AutoCAD Civil 3D-sse ja loon siin ühe uue tühja joonise, metric malljoonise baasi. Seejärel selle tühja joonise koordinaadid panen samaks, mis ka InfraWorks projektis tegemist on meil tühja joonisega hetkel. Ja nüüd juba lähen insert paanile, valin InfraWorks 360, open InfraWorks 360 model, klikin open, valin EMX laiendi ja EM export, seejärel open model. Osa graafikat, mis mulle hetkel oluline ei ole, võin kustutada. Nii et mul on olemas AutoCAD Civil 3D-s ka esialgne äravoolutorustik, mida saan siis edasi arendada juba AutoCAD Civil 3D töövahenditega.